Khristu sungah kong it RVA a za ngai nu le pa, u le naute, tuni November kha ni 1 ni pen Nu Catholic pawlpi in ah All Saints Day ci-in ah leitung buppi ah mi siangtho khempeuhte i phawkna pawi ni in ah hong ciaptehsak in ah mi siangtho khempeuhte pawi ni hong bawlsak hi. Hih pawi in bang phawksak hiam cih leh mi siangtho a neite, mi siangthote tawh a kizomte i hihna hong phawksak hi. Zing ciang November kha ni 2 ni ciangin ah All Souls Day ci-in ah a sisate kha khempeuhte phawkna pawi, thungetsakna pawi hong bawlsak leuleu ding hi. Tua in ah bang phawksak hiam? Nu Catholic pawlpi in ah vantung gam a tung khin mi siangtho i nei a, leitungah a nungta lai eite i om a, tua khit ciangin ah a sisa khate om hi cih vantung, leitung, leinuai kipawlna nei hi cih pen hong phawksak mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah mi siangtho khempeuhte pawi i bawlna sungah a bangci mite mi siangtho suak hiam cih hong phawksak nuam ing. Mi siangtho i cihte pen leitungah a nuntak lai-in ah Pasian deihna tawh kituak in ah thudik in ah a siangtho ah a nungta, Pasian deihna a zui, nuntakna siangtho tawh a nungtate khempeuh pen vantung gam nuam tungin ah mi siangtho a suak ahi hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh pen a vekin ah kua teng suak hiam cih pawlpi in ah theikim khin zo lo in ah mi siangtho ah a kiciamteh a minthang phadiak pawlkhat om a, tuate i pawi ni pen calendar sungah kikoih hi. Ahi zongin ah tua bangin ah leitung buppi adingin ah minthanna nei zo lo hi mah taleh amah i hoihna, phatna, gamtatnate tawh vantung gam nuam a tung mi siangtho a suak pen tam mahmah ding ahih manin ah tuni in ah tua i phawk khak loh mi siangtho khempeuhte pawi ni a bawlsak i hi hi. Tua ahih leh a bangci mi teng mi siangtho in kiciamteh hiam cih i kikup dingin ah kong deih hi. A masa pen in ah mi siangtho in a kiciapteh nadingin ah a bulpi nam li om hi. Tuate in bang teng hiam? A masa pen in ah servants of God ci-in ah Pasian i silanu silapa ahih nadingin ah ciapteh nading kisam masa hi. Tua pen koi bangin kiciamteh hiam cih leh a sih khit kum 5 sung a manlang pen in ah kingak ding hi. Tua kum 5 sungin ah a sinu a sipa pen ama i local bishop ci-in ah a omna a diocese siarawpa in ah hih nu hih pa a nuntakna mi khempeuhte adingin a etteh takin a siangtho in nungta hi, zahtakhuai hi ci-a a muhna thu kantel ding hi. Tua ahih manin diocese buppi level in ah siarawpa in ah va kantel ding a, tua a nuntakna pen ama i diocese sungah mi khempeuh in kituak mah hi, kilawm kituak mah hi ci-in ah a lungkimpihna thu a theih ciangin ah tua a muh dan teng pen lai in ah gelh in ah Vatican zumpi, Vatican's Dicastery for the Causes of Saints ci-in ah mi siangtho suah theih nading tawh kisai in ah vaipuak a nei Vatican zumpi ah hong puak ding hi. Tua zumpi ah a puak khit ciangin ah tua ama i laigelh teng pen tua zum a tu teng in ah hong sim ding a, hong sittel khit ciangin ah a thukimpih ciangin ah Pope kiangah hong lak ding hi. Tua panin Pope in zong a thukimpih ciangin ah tua nu tua pa pen servant of God, mi siangtho suak thei ding pathama step ci ni. A masa pen in ah hih step masa adingin ah kituak mah hi ci-in ah aman ah tangkona hong nei ding hi. Tua pen servant of God a masa pen hi ding hi. A nihna ah bang hiam cih leh Declaration of Venerable. Tua Venerable ci-in ah zahtakhuai mah hi cih dinmun a tun nadingin ah diocese siarawpa in ah hong kan nawn lo ding a, Vatican zumpi panin ah vaipuak a neite in ah hong kuankhia ding a, tua nu i, tua pa i nuntak zia teng hih a laigelhna tawh kituakin man maw man lo, mi khempeuh in zong thukimpih maw thukimpih lo, siangtho takpi maw siangtho takpi lo cih a hoihna le a hoih lohna khempeuh kantel nang nei ding a, amau i zum panin ah hong pai ngiat in ah hong kan ding hi. Tua a kan khit ciangin ah tua nu tua pa i nuntakna pen picing takpi mah hi. leitung buppi a dingin ah etteh huai mah hi cih a muhkhiat ciangin ah tua a muhna thu teng a thukimpihna lai in hong gelh ding a, tua a gelh thu teng pen Pope kiangah hong lak kik ding hi. Tua panin ah a lianbel siampipa Pope in ah a thukimpih tak ciangin ah venerable ci-in ah zahtak huai mah hi. Ama nuntakna nunnem hi, thupi hi cih lahna in ah venerable ci-in ah mi siangtho suah theih nading step nihna, a ciatnam nihna in ah hong tangko ding hi. Tua khit ciangin ah a thumna a tun nading bang kisam hiam? A thumna in ah beatification ci-in ah declaration of blessed, siangtho mahmah hi, thupha ngah nu, thupha ngah pa hi ci-in ah tangko nading ahi ta hi. Hih mun a tun nadingin ah bang kisam leuleu hiam? Vatican zumpi mah panin ah hong pai in ah tua thu teng kan ding a, a kan khit ciangin ah hih nu hih pa min tawh na lamdang a lah theih nadingin ah thungetna hong ngen ding hi. Tua bangin ah a nget ciangin ah bang hong hi ding hiam cih leh, teihpan ni ciahtakin ah siavuante i a letmiauh cih khawng, cina damsakna cih khawng, mi siangtho a suah takpi leh cih bangin ah a hun ciangtanna hong nei ding a, tua sung tengin ah na lamdang lahna khat hong ngen ding hi. Tua bangin ah amau i ngetna tawh kizui in ah ama i mi siangtho a suah theih nading tawh kisai in ah na lamdang ngetnate pen a tangtun takpi leh tua munah beatification ci-in ah, blessed ci-in ah tangkona nei thei hi. A zenzen in ah hih a sinu a sipa pen pongman a si hi lo in ah biakna hang, pawlpi hang, upna hang tawh thahna a thuak ahih leh pen na lamdang nget ding zong kisam nawn lo thei hi ci-in ah pawlpi in tangko hi. Tua ahih manin ah hih munah i et ciangin ah gentehna in ah zato panin ah siavuante a letmiauh khat bang hi leh, hih nu hih pa mi siangtho ahih takpi leh ni thum sungin ah damna hong pia in cih bangin ah a hun kantat in, tua tawh na lamdang ngetna nei a, tua a pian takpi leh tua a pian takpina thu Vatican zumpi a ten ciamteh ding a, amaute in ah a thukimpih khit ciangin ah Pope kiangah lak ding hi. Tua Pope in zong hi mah hi ci-in ah a thukimpih khit ciangin ah amah in beatification ahih kei leh blessed ci-in ah hong tangko ding hi. Hih nu hih pa pen thupha ngah mi hi, mi siangtho a suak thei ding mah hi ci-in ah hong tangko khiatna nei ding hi. Tua khit ciangin ah step lina ah bang om leuleu ding hiam? A hun tawm khat hong ngak leuleu ding in ah, tuate in ah hih blessed a ngah khit zawh ciangin ah na lamdang khat mah hong ngen lai ding hi. Na lamdang pen a tuamtuam hong hi thei ding in ah, a masa a tawh a kibang lo in ah mi siangtho a suah theih nadingin ah na lamdang ngetna hong nei ding a, ama min suangin ah thungetna ahi zongin a tuamtuam in ah amaute i vaipuak tawh kizui in ah sepna hong nei ding hi. Tua banga sepna a neihnate ah zumpi panin ah thukimpihna thu a om khit ciangin ah Pope kiangah hong lak ding a, hih nu hih pa pen mi siangtho a suak thei ding in ah kician mahmah takpi hi ci-in ah thukimpihna lai a om khit ciangin ah Pope in zong a thukimpih leh canonization ci-in ah declaration of saints, mi siangtho suak takpi hi ci-in ah Pope in ah Missa biakpiakna tawh hong bawlin, Missa biakpiakna sungah mi siangtho suahna canonization ci-in ah hong tangko khia ding hi. Tua ahih manin ah hih chat lite a cin nadingin ah biakna hanga thahna a thuak ahih leh na lamdang khat bek kisam lel a, tua ahi lo pongman ahih leh na lamdang lahna zong nam nih kisam hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah mi siangtho suak hi ci-in ah pawlpi in ah a tangko theih nadingin ah kum a manlang penpen in ah kum 5 val hiamtang hi. Tua khit ciangin ah pawlkhatte kum 50 zong hi thei, pawlkhatte kum 100 sung zong kilihla thei, pawlkhatte kum 100 val, kum 200, kum 300 cih bangin ah sawt hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi in ah mi siangtho suak hi ci-a a tangkote peuhmah pen a suak hamtang, mi khempeuh i a zahtak model ci-in ah mi khempeuh adingin a etteh huai mite hi ci-in ah i phawk ding kisam hi. Hih bangin ah pawlpi a tangko loh mi siangtho suak tampi om hi cih pen i gensa mah bangin ah i theih ding kong deih hi. Tua ahih leh i et leuleu ding ah Catholic pawlpi sungah mi siangtho suak hi ci-a a kitangko mi khat peuhmah pen kuamah in ah suak kenteh ci-a a kankuat zo, a kankuat nuam le a kankuat ngam kuamah om lo hi tuni ciang dong. Bang hang? Pawlpi in ah na a sep ciangin ah sanit ciahtakin ah sem a, amau nuntakna kantel in ah Topa Jesu piak tavuan tawh, aana tawh kiptakin sem hi. Ei i theih pak dingin ah tu-in ah Mother Teresa, Calcutta a om Mother Teresa, hih nu nuntakna i ciang mi siangtho suak hi ci-in ah pawlpi in a tangko ciangin ah Muslimte ahi zongin, Hindute ahi zongin, Buddhate zongin, Christian dang khempeuh in zong suahhuai kei a ci kuamah om lo a, hih nu hi mah hi, RC te khat hi, nungak siangtho khat hi, hehpihna nei mah hi, itna nei hi, a nuntakna thuman hi, citak hi, mite deihsak hi ci-in ah zahtakhuai mah hi. Ka kiho le ka muh phetin zong kei nangawn kikhel zo ing cih banah a dangdang khempeuh zong teci a na pan mite ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i phawk dingin ah mi siangtho pawi i bawlnate ah bang phawk ding hi hiam? Ei leitungah a nungtate zong mi siangtho a suak thei i hihna thu phawk ni. Tua khit ciang i pawlpi in ah mi siangtho a neite, pawlpi sungah holiness cih siangthona, a siangtho nuntakna a nungta Catholic pawlpi sungah tam cihtakin tam in ah mi siangtho a suak khinsa tam mahmah hi. Tua ahih manin ah i et dingin ah hih mi siangtho pawi cih pen pawl dangte kuaman nei lo a, pawl dang sung pan zong tuni ciang mi siangtho a suak hi ci-a kingen le suahhuai hi ci-a a kitangko zong kuamah om nai lo hi. Tua ahih manin ah hih pawi i bawlna in bang phawksak hiam? Topa Jesu i phuatsa pawlpi sungah i omna, nungzuipite tawh i kizopna le mi siangtho a neite i hihna, pawlpi in ah mi siangtho suah theih nadingin ah lam hong lak hi cih hong phawksak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah hih pawi i bawl kawmkawmin mi siangthote i nuntakna etteh in eite khat ciat zong mi siangtho i suah zawh nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.